saja penghuni air di sini. Semoga ada cerita untuk kali ini kawan. Kami masih ini mengecek spotnya bagaimana. Kayaknya di sini bisa jadi tempat kakap ya. Kita juga nggak tahu. Tapi mudah-mudahan ada kakap di sebelah sana sebenarnya. Tapi buat nyebrang ke sana itu susah. Soalnya airnya agak lebar. Kita juga nggak tahu di sini ada buaya atau tidak. Kita tidak tahu. Bagaimana kedalamannya kita juga tidak tahu, bro. Oke, kita langsung mancing aja. Di sini anginnya kencang sekali. Tali kita itu melayang ya, dia bikin. Dari semalam ini memang kencang. Tapi kita masih coba dulu. Oke coy, kita udah lihat percuran ini. Kita masih menunggu. Tadi kita sempat ada sambaran. Kayaknya itu semacam sambaran baby GT gitu, baby GT yang kecil. Tapi kita masih belum tahu. Oke, kita masih menunggu di sini, udah panas sekali, bro. Gak ada juga tempat buat berteduh. Kawan-kawan saya ada di sebelah sana dan di sana ada lagi. Oke. Kakap. Aduh, kawan wah. Tadi kita dapat MG, bro, tapi lepas. Oke. Kita coba lagi, bro. Udah main lagi. Oke. Dong. Bisa pulau gitu. Mantap. Benar. Tadi tuh ada baby MG atau mangrove jack, kakak bakau ya. Semoga ada yang lebih besarnya lagi, bro. Oke. Kayaknya kecil, bro. Ya, ini dia ikan tanda, coy. Tapi kita rilis lagi, ini terlalu kecil, kawan. Oke, kita rilis aja, bro, ini terlalu kecil. Oke, mantap. Dua orang kawan saya menyeberang ke sana. Mereka mau ke seberang sana. Kita masih berdua di sini menunggu. Hah? Apa? Ayo. Oke, kita masih. Sekarang kita udah di Muara Bakaru atau Luah Bakaru. Ini di desa Bakaru. Kita juga baru nyampe di lokasi ini. Kita nggak tahu bagaimana situasi di sini. Ini dia sungainya, muaranya. Ya, dan di bawah udah langsung mentok ke laut. Oke, kita coba di sini, bro. Di sana tadi di Luah Sumi kita nggak dapat. Tadi ada 3 ekor tapi masih kecil. Kerong sama baby MG atau mangrove. Oke, kita coba di sini, bro. Di sini tempat lintasannya pesawat. Jadi seringkali pesawat mondar-mandir. Jadi ini kita spot ke sini. Oke, kita lempar lagi, bro. Di sini kita pakai umpan tongkol. Oke. Ini dia muara tercinta. Muara Bakaru.
Iya, mangrove bro. Mangrove. Baby mangrove bro. MG, baby. Kita dapat ini. MG coy. Semoga ada induknya. Oke. Mantap. Oke bro, strike. Wih, mangrove lagi coy. Oke. Ih, Manis sekali bro. Baby mangrove lagi coy. Mantap. Muara. Apa tadi ini bro? Bakaru coy. Masih bermain dengan MG. Mantap. Ini masih kecil juga dia nih. Tapi udah lumayan lah. Oke bro, kita mau masih mancing lagi. Oke coy, karena cuaca panas sekali di sini. Stok air kita juga udah habis ini. Kita harus pindah lokasi bro. Ini kata kawan saya, kita mau pindah ke laut dulu. Tapi lautnya ke laut sebelah sana coy. Oke, ini panas sekali, betul panas. Oke. Kalian bawa rumah tadi ya? Ya, mereka membawa batu. Dunia situ kan yang punya pujian. Ini udah sekitar jam 5 sore. Saya bersama kawan-kawan saya. Oke. Ini karena muara jadi banyak sekali ranting kayunya. Kerong coy. Mantap. Kerong mania. Jadi kita udah main di lautnya nih. Soalnya di Muara Gida tadi kita nggak strike karena panas. Kawan-kawan saya juga pengen berendam sedikit. Saya nggak bisa berendam soalnya saya pakai sepatu bro. Oke.